Kardom karbianglong pine video ke lalo sintu ben alamarjan trailer mate promo video klangi elo YouTube channel long labang sola majan long koma masi ke cepajan iglo totang toy aswa klik mate full detail la video review detail lang ik sinang totang te video le start iglo na labang sola majan long cepajan abang phu lake nonang pe thang na ektor mate kichuting thek naya bang phu alang li men ke bipul terang alang le sila bang sola marjan long ceparjan abang phu lo labang sola marjan long ceparjan abang phi lake white ni bhathare alang le si labang sola marjan long ceparjan abang phi lo ang sola marjan long alun sepo lapa alun sepi tuma men ke lai gi lo nonang phaje thang nai alin sepo mate ase ke jumen nai abang phu alang limen ke prem terang si labang sola majan long kilundun abang phu lo lapen labang sola majan long alun sepi mate kilun abang phi lake kilitong giching hon nai asami mate ase ke jumen nai abang phi alang limen ke nitu timung pi labang sola majan lake romantic mate ning chehang hai love story aputhaksi thek iglongpo pasi labang sola majan langme pikji labang sola majan nangletum mo lang igji blote official bipul terang creative channel alongsi lang iglongpo labang sola majan long mission alamajan dopik pasi nangletum homri damra subscribe ikbitha like pitha lapen share pikha naletum handshake official channel kon subscribe ilang to subscribe ikta lapen like ta pikta lapen comment bang kene igri pinya video ke lansi kang tonlo ruang tu de ho